نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Añára musólman ónor hásiyóte beggúne Allar hábib sallallahu alaihi wasallamor forisóre zani. Toóu zanonor maáni ki sirif tañír forisóre hásol gorá foijjonto mehádud, náki tañíre añárar zindigir rul model hísafe kobul gorón, ar tañír torika loiyóre añárar zindigiré sázon? Islámor buniyad sirif ek kisímor nozoriyaré samne rakí solonor nam noó, bolke yían ekkán furafuri insánor nezame zindigi, ziyánoré náki añárar fottí dinor ham horosór hár lainot mazé jari gorónnan zoruri. Kiyólla buli hoilé, Isláme añáráre zindigir hár ekkán lainot mazé sóiyi rastaré deká de. Ar Rosúl sallallahu alaihi wasallamor ettebát mazé sirif insánor tamam balai ókkol lukai asé dé. Toi hétolla buli zodi añára tañír etteba gorí, tóile añára duniyat de ahérotor tamam kamiyabiré hásol gorí faijjúm dé. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor zindigi óilde ekkán añárálla buli kimoti mesal, ziyánottún náki añára Allar hókum motabek keéngorí sola foribóu dé yíanoré cíki fari. Tañír taalim sirif ekzon manúicor akhlak ar ruháni torokkilla noó, bolke fura cómazor kamiyabilla. Hétolla buli añára musólman ónor hásiyóte añárar fottí dinor zindigiré tañír torika mozin guzaribólla kucíc goríyum, incá Allah. Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamoré etteba gorónor zoriya añára sirif ahérotor kamiyabi hásol gorí faijjúm dé noó, bolke yían duniyat ó cúk cántir buniyad. Tañí mucríkin ókkolóre sirif dinor torof dawot dil dé héen noó, bolke yíano formail dé, إن الله زوى لي الأرض فرأيت مشارقها ومغاربها وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوي لي منها. Becók Allah taalaye zominoré añálla buli ekkaththó gorí diyé. Aññí híanor fukadde fosímoré sai loiyí. Ar añár ummotor hókumot oddúr foijjonto foóñsibou, zeddúr néki añáre dahá giyé. Héndilla Kurane pakot mazé yó aiccé dé, وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض. Allah taalaye tuáñrár bútottún zará néki iman ainné ar bála amol goré, tarár sáñte wada goijjé dé ki buli hoilé, becók híbaye taráre zominot mazé hélafot ata goríbou. Islami nezamor matahate zindigiré haçonor zoriya añárár enferadi, ijtimai, hándani, cómazi, riyasoti, hár etebare fottí ekkán cúbat mazé amon adde cánti ar bálai mumken óde. Zendilla néki Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttún rewayot, Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame ercad formaiyé dé, كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا يا رسول الله ومن يأبى؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Añár tamam ummot ókkol jonnotot mazé dahél óibou, mogor inkar goróiya ókkol noó. Sáhabaye keram ókkole fusár gorédde, ya Rosúlullah, inkar goróiya honnúa? Juwabot mazé Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, ze néki añár etoat goré, híba jonnotot mazé dahél óibou. Ar ze néki añár naformani goré, híbaye inkar gorílo. E hádis ibáye wazeh gorédde ki buli hoilé, Rosúl sallallahu alaihi wasallamor etoat óilde añára jonnotot mazé dahél ónor yokini rasta. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor sunnotor etteba gorónot mazé sáhabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ókkole ekkán bemesal nozoriyaré kayem gorí giyé. Tará Rosúl sallallahu alaihi wasallamor hókumoré bela cúñcora manito. Zendilla néki ekbar Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame kútba donor oktot mazé ercad formail dé, tuáñra boi zogói. Hétukkúnot mazé Ibni Masud rodiyallahu taala anhu mosídor dorozat accíl, ar tañí fúañti fúañti dorozat mazé boi giyé goi. Fitin Rosúl sallallahu alaihi wasallame tañíre adoror sáñte bútore aibólla hoiló. Yíanottúno sabet ódde sáhabaye keram ókkole Rosúl sallallahu alaihi wasallamor hókumor uore hondilla amol goríto. Ar tarár dilot mazé Rosúl sallallahu alaihi wasallamolla bóli hondilla gehrai ehteram ar wafadari lukai accíl. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnote añárar zindigir fottí ekkán lainot mazé rahnomai goré. Zendilla niki zati, hándani, somazi ar riyasoti zindigir hár ekkán morhálat mazé tañír sunnot ókkol mojud asé. Tañír zindigiye añáráre yían cíka de ki buli hoilé, keéngorí añára ekzon mesali musólman boni fariyúm, ar keéngoríle añárar somazot mazé adol o insáf kayem óibo. Allah Rabbul Alamine Kurane Pakot mazé aró ercad formadde, ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Zedin niki zalem ókkole nizor dui hát hoóñri hoóñri hoibó de, hái afsus, aññí yó zodi Rosúlor etteba gorítam. E ayat ibáye yó añáráre yad gorái dedde ki buli hoilé, zindigir kamiyabi hoóde hían sirif Rosúl sallallahu alaihi wasallamor sunnotor ettebat mazé. Allah tabarak wa taalaye añára beggúnore furafuri bafe Rosúl sallallahu alaihi wasallamor etaat gorí faribólla toufik douk, take añára zeno tañír etteba gorí duniyat de ahérator tamam kamiyabire hásil gorí fari.